About 100 children from 15 schools around East London took turns showing off their talent at NU15 Hall in Danzane at the launch of the Vela Sikubone School Arts Festival competition. Don't think of the project. Let me come up a unique competition. Yes, gone. The children had to put in their best performances as they hoped to reach the next stage of the competition. They had to master the art forms and genres, which included dancing, music, poetry, theatre and stage drama. Trampos music. 2016. Let's take over 2016. Angena ntombi wensizwa hambi yolala. Angena ntombi wemfana ngithi hambi yolala. Angena ntombi wensizwa hambi yolala. Le project lesenza namhlanje ke nje sisenza le event zi-elections zazikolo ezawuparticipate ku-second round, which is semi-final. Emva koko after sigqibela u-semi-final kuphinde ku-electwe abazabheka kwa-final nge-1 ka-October. Igama lami ndingukhimbali endihlala eMdantsane kwa-9. Size apha kule festival and we are so excited uba sifumene i-chance yoba siperforme nathi. Mna ndenza idrama inqabile i-opportunities ezinjena ezawukwenza idrama because i-festivals apha e-Eastern Cape nalapha e-East London zinqabile azibikho. Experience into ezininzi abanye abantwana bayazidisibetha alula nazo so anothetha nayo so celebrate la kanje okanye ndiyayibulele ifika sikubone art festival. Into eyenzekayo ngoba sidishana abantwana xa be-exposed ngaphandle bafunda into ezininzi. Bakhona abantwana basilela eziklasini, so xa bephume ngaphandle besenza i-extramural activities ziyadevelopha izikills zabo. Umxhenze bengeyona ndithanda kakhulu but ndifundile uba like ikhona into apha emxhenzweni kuba bengicipha emxhenzweni into nje idenze nje engenayo but sometimes banayo imini so ndifunde loo nto. Hlangana nengxaki ke tata ezinzima ezinkulu. Ndihlangana nengxaki uba umzali akavani nomama womntana olapha kune-groupini iphela ichitheka iphela kusenzeka nje. It's our security against crime because ayikho enye into nasesikolweni iyasigcina. Saze sifumene ulwazi oluninzi. Okokuqala aba bantwana bambi abanye
abaphwanga kakhulu ezincwadini basenophangela babe zii-actors ibe lukhondo labo elawuthi balilandela. Ingase le nto yenzekayo ngoku iphinde iqhubekeke ingathi kanti yinto ezawuhlala iphelele apha esithubeni njengoba seyiqalile ngoku. uSimphiwe naye ingase sephinde qhubekeka nedepartment ezantsi ingase isixhase thina abantu bazi-artist. Emveni koko we go back to kwezi zikolo zonke ngoku bezilapha beziparticipate kule event. Sifike ezikolweni sohlohla ke ngoku i-practical work ye-art ye-performing art whereby omisi nabo betitsha i-theory ye-music thina singene ne-practical work. Then abantwana emveni koko ibe zii-marks kubo kwi-report xa besizi-practical work. I believed you with my heart, cause you're my baby, one of a kind. I can say, when I think about you every day, I feel like I'm in heaven yet again. You bring out all the love I ever had. Allow me to come closer, please. Before I love your feet, before you see, before we rush, before we blush, even before you close that door. Remember those days when you used to say you loved me so much and you were staying. I believed you with my heart.